Sé réngam appíng kumríksudung, ngo Pinkumoni Kutum bí, ngok Pinkumoni YouTube channel sém appíng skip mapé endopé kalubilang. Silo okolop gíyén émna médupé, ngo kangkanopé sin létak, silo ngolu gíyé, ennil langkakulo, odokké ngok lédulo gíyé, ajuné sin, odokké sém ngok ajuné iktangko bomtéka émna ngo bombidak, kangkanodak, ngolu goyoko sumnamé. Odokké édílo gíyé so ngo kinmapé bomtéka émna ngo bombil gídak. Odokké kala dutoka appíngé video sém skip mapé. Kato, ngo odokké supak gílendawo. To, bal Purobi bí sin gílenduwo. Ngo ajuné Purobi bí. Finally, supak school gípítobong ngolu. Katoka ngolu school sém kapé hojaila létakji. Nolu appíngé médupé kapil school sém sémpé hojaila létan émna. Sé ngolu school field sé TMPK meeting patipé émna hojai émna dung. Sé kato Lili bí ngok ajuné bí. Odokké sé bulu sin gíkumam sildung. Ngolu appíng eke class ongé. Odokké Purobi bí lan Lili bí ngok bestie yé. Bínyim ngo aipé aipé mada, bínyim sin ngo aipé mada, émpigéla Purobi bí aipé anyi da ngoluk tinjon odok sin. Supak ngolu school sé kangkanopé hojaila léta émpé photo marisupoyé. Sé kato photo maram géla kapé kangkam langkul duji. Ngo kangkakubo. Marila, marila nai. Gekko maritobo, odokké kangkanopé hojai émna léta sé. Meeting nipé émna idung élé ngoluk school élé, appíng kato. Silo rik dumto lakkani bitokai. Silo rik dumto. Silo ngolu ennil langkul gíla so photo marila video banai manna dung. Asna oekai. Asna oekai. Lengkantar. Appíngé ngoluk video sém kabilang. Supak ngolu donam poyé, sé jilebi ém bulum kodak dukan sé. Katong ngolu supak appíng gíyam dawo, ngolu field so doyé. Sé katong ngolu ajon appíng gíyam na gída. Kangkítoka ngolu odokké okokkom bomtakji donamém. Dekko bommang. Ngolu appíngé exam bigam dokké dekki kabu ríksukumanamé, émpila silo ngolu appíngé ríkso dosom donam dodungku. Supak ngolu appíngé dopé émna ready dubong. Odokké video sém séko séko skip mapé endopé kala dungkaji édapé dé like bilang, share bilang, comment bilang, odokké subscribe bilang ajjouko mitpan suka. Supak ngolu appíng gíkubo odokké. Bye bye.